Forum Wartawan Ekonomi Kalimantan Selatan membagikan sembako murah pada warga di kawasan Jalan Belitung Darat, Gang Samadi Ilham, Kelurahan Belitung Utara, Banjarmasin Barat, baisukan Senin 20 Februari 2023. Dalam kegiatan nang mengambil tema kolaborasi berbagi bersama mitra ini telah disediakan sebanyak 250 paket. Forum Wartawan Ekonomi Kalimantan Selatan membagikan sembako murah pada warga di kawasan Jalan Belitung Darat, Gang Samadi Ilham, Kelurahan Belitung Utara, Banjarmasin Barat, baisukan Senin 20 Februari 2023. Dalam kegiatan mengambil tema kolaborasi berbagi bersama mitra ini telah disediakan sebanyak 250 paket nang berisikan 2 liter minyak goreng wan sekilo gula pasir dengan harga Rp30.000 sepaketnya. Kegiatan sembako murah nang didukung anggota DPR RI Aida Muslimah Rosehan, Bank Kalsel, PT Dharma Lautan Cabang Banjarmasin, Arutmin, Ciputra, Pertamina Patra Niaga, Lintas Jawa Group, Jamkrida Kalimantan Selatan, Pupuk Indonesia, Alfamart, Indosat Ooredoo Hutchison, wan Bulog Regional Kalimantan Selatan ini dibagikan secara simbolis oleh Pembina FWE Kalimantan Selatan Saut Nathan Samosir. Bentar lagi, Pak. Video. Nah, karena foto lawan sidin ya lo. Alhamdulillah. Pembina Forum Wartawan Ekonomi Kalimantan Selatan Saut Nathan Samosir, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan sangat mengapresiasi kegiatan nang telah digagas Forum Wartawan Ekonomi Kalimantan Selatan ini karena telah membantu warga di tengah melonjaknya sebagian harga kebutuhan pokok di pasaran. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin ini pun berharap paket sembako murah ini bisa membantu warga untuk memenuhi kebutuhannya sehari-hari. Saya sebagai, apa namanya, warga Kota Banjarmasin, secara khusus Banjarmasin Barat, artinya sangat mengapresiasi apa yang dilakukan teman-teman media, Forum Wartawan. Forum Wartawan Ekonomi Kota Banjarmasin ya. Jadi artinya ini untuk meringankan beban masyarakat, melakukan sembako murah ya. Sembako murah kurang lebih 250 paket. Nah, mudah-mudahan ke depannya juga bisa lebih ditingkatkan lagi sehingga masyarakat Kota Banjarmasin ini bisa, apa namanya, membeli sembako dengan lebih murah dan semua masyarakat, terutama yang masyarakat bawah, bisa menikmati, terutama saat ini kan ekonomi kita, informasi dari pemerintah kita kan akan mengalami kesulitan. Nah, terutama juga beras agak susah. Jadi mudah-mudahan kegiatan ini sangat besar manfaatnya buat masyarakat Kota Banjarmasin. Ketua Forum Wartawan Ekonomi Kalimantan Selatan, Arif Rahman, menyatakan, pembagian sembako murah nang merupakan agenda tahunan dimulai di kawasan Banjarmasin Barat. Menurut Arif Rahman, dalam setiap paket warga mendapatkan subsidi sekitar Rp15.000. Jadi, apa, agendanya tahunan dan titik pertama di Banjarmasin Barat. Ada berapa titik, Bang? Rencana ada tiga sih, dengan kurang lebih 1.000 lebih paket yang akan kami sediakan. Kemudian ada juga nanti sembako murah, sembako gratis juga kita sediakan. Itu ada ratusan paket dan itu nanti dikhususkan untuk masyarakat prasejahtera. Ini salah satu upaya kita untuk bisa berperan menekan inflasi di jelang momen Ramadan ini. Arif Rahman berharap kegiatan ini bisa menjadi salah satu cara untuk menekan lajunya inflasi di Kota Seribu Sungai ini.